warahmatulláhi wabarakátuhu. Iran edde loráir mazé, Iran edde Amerikár loráir mazé ki hásil gorí failla, ki lot faila? Eén hoói aiyér. Báiyain, aññí ekkán lot faiyí. Duniyair mazé kafer mucrik ókkol, duniyair mazé insán zati zedún asé, kúne hoitó sádde ki, Arob dhola musolman, eçe beggún musolman hoór, háñti musolman honnúa, ehónor mazé duniyai uore fo gorí aiccé. Musolman hoóde ine Allaré bade ar kiyóre no dhora buli hoór. Ehón nizor imanor zozba loiyóre ítara jihad goré, lorai goré. Toi musolman, Irani musolman zuún asé, iín ena musolmanor tokkar mazé thiki roiyé dé dehá zar. Ar gín ki Allaré no dhora, Allaré dhora buli hoóire musolmanor lebas findí, musolman kualar mogor ítara kaferoré dhora, kaferor dalali goré. Zene Yahudi Nasara ókkolor dalali goré. Toi beggún musolman buli hoói de asé, beggúnor nozdikor mazé musolmanor lebas findé, musolman buli nam diyére roiyé. Éçe bútore honnúa háñti musolman, honnúa Allar, honnúar bútore ekin iman biccác asé de Allar uore, Allaré mane de, Allaré dhora de. Ar hone duniyai ar hone kiyóre no dhora de, Allaré bade. Endilla háñti musolman tokkar mazé aiccé de honnún Irani musolman ókkol. Ar gín de asé musolmanor lebas findí, musolmanor nam di kaferoré dhora, Yahudi Nasara ókkoloré dhorar. Iínoré de asé añára musolman buli tháitam, iínoré de asé Allaré dhora de musolman en tháitam. Ehón yián hoót félai de honnúa háñti musolman. Yá háñti musolman, háñti Allar banda huzuror ummot dekílam de Irani wala, Irani musolman ókkol. Na hoóidde no bái, duniyar insán zati zedún asé beggúne hoór, tuáñra noóile talac gorí soó. Indiyattú no hoór, hár zagattú hoói aiyér. Háñti musolman dekí de ibá, iín ena, Irani musolman ena. En hoór bái en. Tuáñra ibrot hásil gorí faillán de, iman ekin loi, Allar zozba, Allar de asé takot loi, Allaré dhora de musolman óilde Irani musolman. Te añárar bútore, añárar Rohingya zatir bútore endilla asé ba. Hodún de asé Allar takot loire jihad gorér. Háñti musolman Rohingya zati, ar hodún de asé de Yurop mamalekor iín uikká uikká dhoilla lebas findí musolmanor nam di kaferor dalali gorér, Mog Bormar dalali gorér. Báiyain. Te akiri hotá, añárattú ibrot hásil óilde, akiri hotá, zedún musolman kualar, ei musolman no musolman, uibá zibá niki Allar nam loiyóre de asé, Allar uore tawakkul gorí hoiyóre, edin de asé takotwar, powerful dec loiyóre de asé, ekela jihad gorí zar. Buijjó né? Iín óilde háñti musolman. Iín óilde imandar ókkol. Te añára fura koume, duniyar insán zati fura koume beggún buzí faijjé. Ehónor mazé musolman honnún. Añára buzí faillám. Nizor zobinoré sór, nizor koumor bálaire sór, nizor gór bari zaga zobin kuffar ókkole hári loi félai de inoré wafes sór. Taráre hoiyóm de bái. Ehón Mog bagi de asé, mouka mouka mari hónor zoriya, ehón mazé asé, tará no farónor zoriya mamala arekkán ki cúru goijjé só. Fottí midiya, midiya ida asé, Mogor midiyar mazé misá hotá ókkol foilar. Mog bagi morile hóde pablik moijjé, Mog bagi morile hóde ehón me gara farailla moijjé, Mog bagir maiyafuain morile hóde ki fara estaniyo ókkol, decóitta pablik bái en moijjé, Eén hoóiyoré zoban ekkáne no. Tará zedún midiya asé, edún midiya mazé asé boyan gorábar. Buijjó né? Ibá zobane larái cúru goré. Tará zate hátiyar loi zettót no faré, zobane larái cúru goijjé, misá hotá fóilaibolla. 10 midiya táile 10 zone zodi se ekkán hotá hoó, duniyai de asé yián sóiyi fólla, eén buzíbolla buli, fottí midiya, midiya de asé misá hotá ziyán yián de asé, fottí Mogor midiya mazé ekkán hoói zar. Yiánor maáni ki, onoráttu fura buzón sa. Ruáingga koumor zobin sóiya, dec sóiya, koum sóiya, báiyain ókkol, elómdar ókkol. Onoráre yián hoitó saiyum de. Ítara de misá hotá fóilaibolla fottí midiya, midiya de asé misá hotá, ekzone ziyán hoór, beggúne yián hoór. Yiánor maáni ki, onoráttu buzón, buzá foribó. Yiánor maáni óilde tará misá hotáre háti banaibálla, misá hotáre sóiyi banaibálla buli kucícor mazé roiyé. Duniyaiye eén buzé fán, ekzone hoór, beggúne kiyá hoór, yián sóiyi fálla eén buzé fán, tará fura midiya mazé asé misá hotá ekkánore de asé fura Mogor midiya mazé hoó abar. Buijjó né báiyain? Etólla hoitó saiyum de, onorá zeén niki koum sór, dec sór, zobin sór, nizor gór bari sór, dinor dini Islamor sór. Onoráttuno fottí part, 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 part de asé, elómdar ókkole lekó, midiya, Ruáingga midiya ókkolor mazé, fottí midiya mazé misá hotá iínoré sábut gorí do, misá hotá iín misá hotá de yián duniyaire zanai do. Zeén niki duniyaiye de asé buzé fán, Moge propaganda gorér de iín, Moge misá hotá fóilar de iín de asé duniyaiye buzí faré fán. Eddur foijjonto tuáñra kucíc gorí de asé duniyaire zanai do, báiyain. Nizam mari no táikko, ekzone fisé ekzone lagi no táikko. Buijjó né? Kintu Islami jamaat, musolman de asé, Ruáingga koumor difai ba ende ende Mog marile, Mog de honó sunguzun no marer, Mogore sunguzun no marer de no. Moge añárar dec hárile bóle, zobin hárile bóle, añárar don doulot hárile bóle, añárar koumor sang sang mari féler, maa boin endore mari féler, kotol gore, zulum gore, etolla Mogore marer de. Buijjó né? Kintu Mog marile ar hodún Ruáingga kuwalaiyore tará kemor mazé Ruáingga mare. Tuáñra 10 minit báfi saiyó né, zetará niki Mogor kuwalaiyore Ruáinggare marer. Tuáñra 10 minit anik báfi saiyó né, tuáñra dunú jahan hárai feló de yián. Ruáingga musolman buli hoi nam di, tuáñra dunú, endilla kafire ham goró de yián, tuáñra dunú jahanore hárai feló de yián. 10 minit ekka báfi saiyó sai. Honó jahan tuáñralla basi táker né? Duniyaiye hárai felór, akérato hárai felór. Buijjó né? Tuáñra ei hísabe, ei surote loi tuáñra Ruáingga musolman buli hoi kiyá nam dita? Ekku ar kafer buli lokob diyore, ehón ma zindilla gorá foré, endilla goró na. Mokka mazé de asé kafer ókkole huzurore beci goittó sair na, Allar nobi huzur pak sallallahu alaihi wasallam kisímor, kisímor, kisímor ducmonai ókkol goijjíl. Mogor Allar sáñt asé de, Allar sáñt asé de. Allar nobi huzur pak sallallahu alaihi wasallam kissú gorí no fare. Buijjó né? Iín báfa sinta gorí tuáñra ibrot hásil goró. Zetará niki inti Ruáingga koume Mog marile, Ruáingga difai ba ende tuáñra inti Ruáingga koumore baror kemot. Buijjó né? Tuáñra 2-4-10 minit ekkán emni ke báfi só, tuáñra dunú ahéret de dunú jahan tuáñralla buli kissú asé né? Yián báfi só. Ar no mori honó duniyair mazé honó lac uggwá basi asé né? Yiáno báfi só. Buijjó né? No morire honó uggwá basi asé né? Yiáno báfi só. Moille za asé 3 mac bade, meçi bade ar kissú no táke, horgán bade, yiáno báfi só. Buijjó né? Iín báfi sinti sai, ziyánore de asé no gorá foré yián no goró, gorá foré de yián goró. Musolman háisiyot hísabe. E hotá hoilám bái, yián fura koume buzí fare. Ibare, koum ibare, Bormaiyó marer. Kintu tuáñra yó mariyóre mouka ibár mazé in fúrai félo na. Ibá keén cúndoijja mouka. Tuáñra don doulot zobin Bormáye háredde noó. Tuáñra don doulot zobin Moge háredde. Tuáñra zan foran Moge háredde. Tuáñra doulot, tuáñra gór bari, tuáñra bíça bari, tuáñra zobin Moge háredde. Bormáye noó. Mouka ibár mazé Bormáye duñrar, tuáñra yó fúañti hoiyá diyóre duñró na báiya, tuáñra ki saáre de? Tuáñrar asól ducmon mouka ibár mazé fúrai félo na. Tuáñrar asól ducmon, tuáñrar zanor ducmon, tuáñrar zobinor ducmon, tuáñrar meçir ducmon, tuáñrar théngor tolar meçir ducmon, tuáñrar decór ducmon, eé? Tuáñrar de asé mol doulotor ducmon. Ibá mouka ibár mazé tuáñra fúrai félo na. Tuáñra ki saáre de? Hoiyá diyóre góliyóre Arkanor mazé mouka ibá fúrai félo na. Mouka ibár mazé. Baade de asé Arkanot táko yá tuáñra Rohingya koum no né? Rohingya koum zetará niki Arkanor mazé tákibo, ítarare Arkanor bacinda buli hoó. Ehónor mazé Bormáttu hámaká mani luwa foribó de no né? Yián to Bormár dec no, yián to Arkan dec. Yián Arkan, Rohingyar koumor dec. Moge na hárite sadde, Moge na zan hárer, mal hárer, doulot hárer, zobin hárer. Há? Moge na beci ducmon, Rohingya koumor zanor ducmon, malor ducmon, doulotor ducmon. Há? Mouka ibár mazé tuáñra ki saáre de báiyain, tuáñra ki saáre de juan báiyain, murubbi ól. Añára to kiliyar bábe dekíra, tuáñra to mouka ibár mazé fait gorí, ehónor mazé Mog fúrai félon. Há, keén cúndoijja mouka, indi Mog Bormáye mare, tuáñra maro na, fúrai félo na, tuáñra asól ducmon fúrai félo na. Tuáñrar asól ducmon fúrai félo na mouka ibár mazé, tuáñra ki saáre de? Há? At baba tel, at baba dhail, at baba soli, inolla saáre de na kemor mazé? Ar bidecor mazé añára de asé cánti gorí táikkum, cánti gorí háiyum, loiyum, bosóti goijjum, bilding tuliyum, yián acá gorí bóri de na, Saudi Arobor uzu soó na, Malaysiar uzu soó na, Kanada, Amerikar uzu soó na, dóri dóri mari félai de na, borokot thalot diyóre. Bidecor mazé cánti fai ehón lage niki? Bangladecor UNG ókkolor bidecor racon, at baba tel, at baba soil, at baba fiyas, iín loi honó cánti no faiba. Bangladecot, bidecor mazé de asé, tuáñra honó añára eçé nationality loi añára cánti gorí táki faijjum, eçé cánti no faiba. E Rohingya koumor cánti zaga óilde Arkan be Arkan, Arkan, Arkan. Yián tuáñrar zobin, tuáñrar dec, tuáñrar woton. Tuáñrar woton háredde honnúa? Tuáñrar woton, tuáñrar zobin háredde, hári loi féladde honnúa? Ducmon ibáre thíki maro. Ducmon ibá fúrai félo. Hoiyá diyóre beggún goli Arkanor mazé ducmon ibá fúrai félo. Yián tuáñrar ehón mouka ibá tuáñrar. Tuáñrar ehón ham yián goríbar mouka. Tuáñrattú ehón ham yián goríbar mouka, ham yián goríbar ottó. Tuáñra zodi at baba tel, at baba dhail loi zodi kemor mazé neçi táko, ak fis tuáñrar honó háit nái. Bidecor mazé bilding tullum, gari loiyum, solafira goijjum cántir sáte. Ei acá gorí tuáñra bidecor mazé, bidec giyé de tuáñra bidecot boi táko. Tuáñra eçe yó honó háit nái. E hotá yó matát golaire mani loiyó báiyain. Hotá yó zodi hoóidde zodi bát, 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 bát zodi tuáñrar bútore no de óite gele, fisé de asé añárar zuta di laitte yó. Ar ziín dekír iín, ekkán zodi mes no, koumore fat fat hoiyé ki, koume no fúnonor zoriya, Zeén hoóiye héen ódde tará sobok fai giyé. Báiyain. Ar dase Mogor dalal uzu, Mogor tabbir uzu, Mogor net ze dikara uzu, sók rakó, fura koume. Mogor loi dustiyana goredde, Mogor loi hátila goredde, Mogor loi dase, hé, bondhutai goredde, nizor koumor gola suri di, itarare uzu nozor rakó, itarare uzu sók rakó. Itarare faile Mogor age itarare hótom gorí félo. E hotá mani raikkó báiyain fura koume. Iín bekar hotá no. E hotálla hoiyúm de, onora zodi e hotá iín zodi se dilot rakíyore zodi e mozin solot óite gele onora awal akér cánti, cántit foóñsiba buli yián hoité saiyúm báiyain. Allar duaye, Allar rahámote. Onora buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.